Liatin topeng yang ada di Sanggat. Nah, ini jalannya masih pincang, jadi kameranya goyang. Yang ngeliat pasti ada yang enggak. Orang jalannya goyang. Ya, kita muter ke sono. Nah, ini malan ondel-ondel yang ukuran 2 meter full fiber. Nah, ini servis punya Irma Irama, Sinar Kincir, sama punya gue deh. Nah, ada yang ngumpet no, biar nggak dilihat sama anak, takut serem katanya. Ondel-ondelnya serem. Yang ini nih tuh. Ini nggak punya SK Sinar Kincir, punya Sinar Kincir. Luar hujan. Ngegong di Kadusin. Nah, baca deh tuh. Nih, Neng Kenong dari Perunggu, Kuningan, sononya buncit sampai Mampang. Bukannya nggak sanggup beli, gimana ya? Nah, ini ada motor nih tuh, C70 original, cuman armnya doang enggak. Tuh, udah ah. Udah ya. Aduh. Sekarang kita apa ini? Udah aja deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.